Hello everyone. O jagano rai kosom tai rai kesakni murti eba ke steso thepanani nayo eba ke asurunani nayo. Obong kadungmali hati khumulung dukmali hati ni keni kesar hai lamawo chomniwo obo mangthong no songsajaknani eba khe asurunani najaka hinke i kobo nongkha rai kosom tei rai kesakni mangthong gari sakao truck sakao tonjaka belai kheno koto obono kisanani bagui gari koto faijak bonoti sawi songsai renani bagui i konadi aro samung tangnai rok brok abono thik khai tongmani belai kheno koto angke tripura hasteo obono first kusuk murti nugo tai norok onjagroko nugui tong hangke ano comment box o sei sanani bagi bo ta korodi korona mangthongno asurujanai oro sor rejak tai o sorono asurunai songsanai ketabo hingke mangthongno ti sawi tu khagari bai tai asurunani bagi tai jala rok renai ajaga sorbai khai ke tabo khangke gari bati sawi thik khai songsawi naraknani bagai songsai tonglaikha ayang yagar labukha kaisa truck sakao hangke te kaisa murti orok kenei murti dongo rai kosom tei rai kesak tabung ke sinime ko tamge kala rok rjai ko ni khanao o gari nongkha je a mangthong no eba khe murti no ti samani o gari bo nadi busuk ke phan ganang khana tai thik khainani bagui o mahani bagui no gari bo sanam jabo heda ke tabuk thik khai tongo mangthong no thik khai jala rok rina raknai borok ajaga taw songsawi ko samung khaine rok borok thik ke asurunani bagui yakung rok romi tonglaiya kayang ho sengsa rok tai phui rok tonojak oro sengsa rok sing nugui mangkha kotor tai phui obono rai kosom tai rai kesak ni yago yafari jaknai mane or yago tiri jaknai tamke borok agi judo khai omai keno judo khai payo hani borok no phunuk jaknai je yago tui sengsa tai phui no yafar jaknai ke tabuk ngetai kaisa murti abong ke khwajak seng baikhe tana naijak khana ke bo khwawi tong phan thonai khwajak abai ke te kaisa murti yakung bobini kaham kaisi khrakjak
ke omake murti kenai ke bono bahai no songsa nani bagai tisawai to bukha tai songsa oi rikha jala rok roi aswk no sari kaham.